Hah, beli kopi ah. Beli kopi di rumah. Lah, kok bunyi air? Perasaan ini rumah belum jadi dah. Aduh. Bunyi lagi. Semalam bunyi apaan ya? Di belakangan ini gue denger air mulu di situ. Tapi itu kan rumah kosong ya, belum jadi. Belum puasa juga gak mungkin ada setan di situ. Ih, serem ih. Tapi kalau kagak dilihat penasaran gue ya. Mau ngeliat sendiri, gue takut ajak siapa gurunya ini gue ya. Woi, cet. Sendirian bengong aja lu. Kaget gue ampe. Ngapa sih lu? Nah, pas nih Ung lu dateng. Ya. Gini Ung, gue pengen ngajak lu ke rumah yang belum jadi no, samping rumah Bayi si Nasir. Oh, rumah yang kosong itu? Nah iya. Nah semalam nih, udah berapa malam sih gue denger air bunyi mulu sendiri di situ. Lah, itu rumah? Iya, nah gue penasaran, gue sendirian di sono takut. Terus temenin elu. Gue juga takut juga. Kalau pasang cowok sama cowok mah gak ada setan. Tapi kalau cowok sama cewek, nah setannya banyak. Lu paham kan? Gua. Nah. Yaudah gimana ntar malam? Nggak apa-apa dah, kita Ya. berdua aja. Siap. Boleh, Ya, boleh. yaudah nih, ntar malam kita ketemuan di sini abis Isa. Abis Isa? Abis Isa ketemu di sini aja ya. Gue udah di sini. Jangan ngaret, kemalaman gue takut juga kalau malam mah. Tapi kok gue deg-degan ya? Kagak, udah percaya sama gue. Ya dah, Ya, ya. oke. Ntar Yaudah. malam nih kita di sini. Ntar malam janjian sini lagi ya. Ah, abis Isa. Yaudah, gue mau beli ke warung dulu nih. Gua Yaudah, rokok. ntar Ya. malam gue tunggu lu ya. Ya. Oke. Yuk. Siap. Yuk, Ung. Yes, akhirnya ada temen juga gue buat ntar malam ngeliat. Hilang penasaran gue nih. Tapi kalau setan, takut juga gue. Ah, kagak berdua sama Jiung ini. Po, Po tahu nggak, Po? Rumah yang lagi dibangun, udah berapa malam kata si Mali bunyi air mulu, Po. Hah, lu yang kagak-kagak aja, lo. Lu yang kagak-kagak aja, bocah kan ini bulan Ramadan, masa ada setan apa? Ini si Jiung mana sih ya? Tadi habis Isya. Head deh, masih penasaran nih gue bunyi apa itu semalam ya? Duh, sendirian lagi gue. Ya! Lu ngapain sih Ung pakai kayak gitu? Gue lagi main cacing. Serem bener emang gue lagi iseng. Ah. Oh, matiin. Ah, kalah dah tuh gue. Ah. Udah jam berapa ini? Katanya kita mulai tono. Tapi gue takut juga, Li. Tenang aja dah. Gue juga takut sih. Cuma daripada penasaran ya kan? Tapi kita berdua doang ini. Udah tenang aja, yuk. Yuk deh, yuk. Ayo dah, ayo dah. Ayo. Aduh, Le. Itu rumahnya gelap amat ya. Ya udah lu jalan dah, jalan duluan. Ih, gue juga takut. Lihat deh. Kalau lu takut, gue takut siapa yang berani? Lu yang berani dah. Hah, ayo cepetan. Aduh, Bang Mali sama Bang Jiung ngapain ya ke rumah yang belum jadi? Ah, Nasir ikutin lah. Tuh kan Ung, ada suara air. Ah, dari mana ya? Gak tahu gua, ayo kita lihat tuh, gua penasaran. Dengkul gua otek ini. Ah, ntar gua bengin. Ayo cepetan, ayo jalan-jalan. Ayo maju masuk apa? Deh. Takut, Li. Ya udah, ayo kita berdua. Tuh, makin kenceng kan? Om, apa sih lu? Ih, bener kan kata gua, Om? Ini ada yang megang pundak gua, Om. Om, tolongin gua, Pak. Terus aja takut, terus. Tuh, lu lihat siapa yang megang lu. Ya Allah, Sir, lu mah bikin takut aja. Lu ngapain sih ikut-ikut, Sir? Lagian abang ngapain di sini malam-malam? Kagak, Sir. Ini kalau malam bunyi air mulu. Jangan-jangan setan nih, Sir. Ya elah bang, setan mah kagak ada di bulan Ramadan. Diiket semua, diiket nih, diiket. Ah, lu, Sir, kagak percayaan banget kalau orang tua bilangin. Ini dia berani, Om. Kita ajak aja kali ya. Yaudah, Sir, lu paling depan sini. Gua takut. Cepetan. Ayo bang, siapa takut? Nasir nih, bukan kaleng-kaleng. Ya udah, Sir, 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 Sir. Cepetan, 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 cepetan. Gatel nih, gatel. Pisang dulu gua. Gak ada bang. Takut gua, Sir. Ung. Ung. Ya, Ung. Apa sih lu lagi? Ada yang nginjek kaki gua, Ung. Gua nggak bisa jalan. Ini tolongin gua apa, Ung? Apaan sih? Itu gua nggak bisa jalan, Ung. Tuh, lu lihat kaki lu. Ya Allah, Robi. Ayo, ada lagi. Tuh, kan? Buka, buka. Ung, Buka, Sir. Ung. Buka, Sir. Lu, Gil. Bang Tagil. Gua kirain siapa? Ngeden lagi. Siram dulu tuh, siram, siram, siram. Tuh, tuh. Lu ngapain Gil buang air di sini? Ini air di rumah gua 2 hari udah mati, makanya gua numpang buang air di mari. Tuh kan bang, bener Nasir bilang. Setan mah di bulan puasa kagak ada, diiket semua. Iya, Surya. Bener kata si Nasir. Lu sih, Gil. Ah, bikin gua takut aja. Mana bau banget. Ya maaf. Ah, ngeliat kamera. 2, 3, yes. Bang Malih. 2, 3, yes. Bang Malih sama Bang Jiung ngapain ya ke rumah kosong? Rumah yang belum jadi, rumah yang belum jadi. Ya. Bang Malih sama Bang Jiung. Aduh, apa sih? 1, 2, 3, action. Pompo, tahu nggak rumah yang lagi dibangun? Kalau malam kata si 1, 2, 3, action. Pompo. 1, 2, 3, action. Pompo. Astagfirullahaladzim. Hah, lu yang kagak-kagak aja, no. Ini mau. Ung, Ung, apa sih? Ada yang megang pundak gua, Ung. 1, 2, 3, yes. 1, 2, 3, yes. Ah, lu Sir. Kalau orang saya boleh. 1, 2, 3, yes. Ini 1, 2, 3, yes. Ini air di rumah gua mati 2 hari, makanya gua numpang makan dah. 1, 2, 3, yes. Ini air di rumah gua mati 2 hari, makanya gua numpang boker di sini. Yes. Ya. Iya, kayaknya udah rapi tadi dulu. Gua rapi dulu. Iya. 2, 3, yes. Tuh bang. Kamu mah nengoknya ke sini. 3, yes. Tuh kan bang, setan di bulan puasa mah kagak ada. 3, yes. Lu ngapain, Kecil Gil? ngapa?